De la tercera temporada de Sonido Ambiente, un programa que te va a mostrar todas las celebridades que van a aparecer aquí mismo, las vamos a tener, nos van a contar sus anécdotas, sus historias y vamos a pasarla muy pero muy bien, pero obviamente no estoy solo. Presentamos a quien nos acompaña hoy, la señorita Inés Martínez. ¿Cómo estás, Inés? Muchas gracias, encantada de estar acá de nuevo en el programa. Bueno, ya vamos a tener el invitado. Por supuesto. Un invitado de lujo. Totalmente, sorpresa. Sorpresa. Y el señor Javier Burns. El señor Burns. ¿Cómo está, Javi? Perfecto.